Íslandi? Við erum komin. Og hérna búa bara 17.000 manns og það ísbjörn hana. Nei, ekki það! Hvað gera? Góður ísbjörn. Ó, oh, fuck! Gramba kornið, Palli. Þetta dó Palli. Nei, ekki Palli. Loksins erum komin til New York. Hér búa yfir 8 milljónir manns en á daginn eru oft meira en 20 milljónir. Hey, wow, þetta er djúið til hafa beikið, það er bara topp. Já, gerum það. Húsin er hann. Til Mexico City. Hérna búa yfir 8 milljónir manns og hellingur af glæpahólki. Ásta, viltu hætta með þessa helvitis poptónlist og það strax? Og hérna í Hawaii að búa 1,42 milljónir og hérna fer fólk mjög mikið á brennbretti og spilar á ukulele og höfuðborgin er Honolulu. Farðu land inn út af.